Sanibonani bazalwane egameni likaJesu. Sanibonani bantu bakithi egameni likaJesu. Haleluya ngidawucela bazane sivule livi. Eh kule ku Philippians 3 Losivulela asivulele eh, verse 7 asifundzele verse 7 to 12. Camanzi lamanye sidawa sidawuya ngekwa kwa nangibazalwane. Bese lomnye usifundzela Isaiah 43 verse 18. Philippians chapter 3 verse 7 to 12. Kanti ke lokho lokwakuyinzuzo kimi ngakushaya lide ngenxa yaKristu. Yebo konke ngushaya lide ngebukhulu bengimati Kristu Jesu inkosi yami. Lengilahlekelwe ngiko konke ngenxa yakhe. Ngikushaya tibi kuze ngizuze Kristu. Ngitholakale kuye ngite ngisho nalokuncane kulunga lokukwami lokutholakala ngekwenta lokufunwa ngumthetho. Kepha ngifuna kutholakala nginekulunga lokuya ngekukholwa ngiKristu, ngisho kulunga lokutholakala kuNkulunkulu ngekukholwa. Lengikufunako kutsi ngimati yena nemandla ekuvuka kwakhe ngekuhlanganyela etinhluphekweni takhe ngimfute ngekufa kwakhe kuze kuthi nakungenteka kumbe nami ngifinyelele ekuvukeni kulabafile. Akusho ukuthi konke lokhu sengikubambile nekuthi sengiphelelisiwe kepha ngiconze ukuthi ngikubambe kube kwami njengobe naKristu wangizuza wangenta ukuthi ngibe wakhe. Haleluya. Ngicela sithandaze. Siyabonga babe wethu longcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu lophila kuze kube phakadze. Bowuvele ukhona Nkosi endvulo umhlaba ungakasekelwa. Konke lokwadalwa kwadalwa ngawe. Nkulunkulu wethu longcwele. Siyabonga Nkosi lisilivi lakho bongilivi. Konke kwavela ngawe. Nkulunkulu wethu longcwele. Lithi noma umhlaba wawu formless but ngenxa yelelivi lakho yonke intfo yase ima endzaweni yayo. Nanamuhla Nkulunkulu wethu longcwele ngalelivi lakho Simakadze siyakholwa Nkosi ukuthi nathi njengebantfu labasha nathi silibandla lakho you shall transform us Nkulunkulu wethu longcwele kuze tonke tintfo kithi time endzaweni yato ngoba ulungisela kulandza libandla lakho leliphelelisiwe Nkulunkulu Siyabonga babe siyemukela ukukhuluma kwakho ngelivi lakho lelinemandla egameni lika Jesu amen. Sithi desihloko salabantu bethu bazalwane forgetting the past looking ahead and running the race with holiness hallelujah Siyabonga bantfwa bami ukuthi eh nikhethe lesihloko angati ukuthi nendiwe yini but siyakholwa ukuthi moya ongcwele kukhona lafuna ukukhuluma kithi njengebantu labasha kwekucala ukuthi you are supposed to forget eh the past uthi ke lomunye sengine past yiphi nje ngimusha you do have your past because lokuthi sowusidalwa lesisha libhayibheli lithi kwakucala kwendlulile bheka sekuvele lokusha haleluya losho ukuthi nje lokuthi uya a new creation or a new creature ngilokuthi kukhona lebekwenteka ngasemuva haleluya lokunye noma lokunengi kwako kukhanzakala ukuthi ngiloku uNkulunkulu la kangakufuni ipastor akusikuthi konke ngilokubi ngenteka lokunye bekukusida bowuphila ngako vele utawusurvive njani nje nase uyekela letinfo leti but uthi forget about that past hallelujah and come to God so that akhe this precious new thing ngiyabonga make gama Ukhulumele levesi uthi, "Do not be conformed." Ningacali, ningafuni kufana nabo. Hallelujah. We are totally different, bazalwane. Live laNkulunkulu lithi they were a chosen generation. So we are totally different from the world. Nkulunkulu nakathi kwehlukene imphuma, tono tetfu tehlukene fana nempumalanga nenshonalanga. Haleluya. Uthi sihlukanisa, usihlukanisa njalo uNkulunkulu netono tetfu, athi, "Let us come here and make a new you." Hallelujah. So silana nje, bantu baNkulunkulu. Thank you so much, bantu bami. We love you, we love you, boy youth. Never kambe siyanithanza and nawumusha wonke umuntu uyakuhawukela. Lomnye ukuhawukela ngebubi, mane awuboni ngoba naye uchamuka athini, "We love you." Hallelujah. But siyambonga uNkulunkulu losithanza genuinely. Hallelujah. That is why masesila ebukhoneni bakhe usikhokhela nganaku lokutawusenda sihlale sibahle size siyofika. Ngijabulele le ngoma leni ihlabele bantu labasha lethi kuze kube phakathi sitawufela kuwe. Haleluya. Nako lokufunekako kithi njengebantu labasha ukuthi this new life that we have chosen, noma lele siyikhethile, sititshele ukuthi kuchamuka lokuhle noma kuchamuka lokunjani, but thina sijonge kuNkulunkulu. Haleluya. Sifuna kuyophelela kuNkulunkulu. Nguloko uNkulunkulu lakufunako kithi, bazalwane. So lana la sifunza khona ke, bazalwane, uthi ke lo verse 7 lesicale ngaye, lokho lokwakuyinzuzo kimi ngakushaya lide ngenxa yaKristu. Haleluya. Konke lebekungisita kangaka ngakushaya lide ngoba ngifuna kuzuza naku lokungiko sibili, naku lokungapheleli la. Haleluya. Lokutawungenta ukuthi ngisho sengikuphi noma sekuthiwa kuyafiwa kiwezulwini, kukhona kuwela nami. Inkosi yemsayisibusisi. Kanti letinye tintfo tiphelela nje khona la, tiphelele nje khona la, tindlule tibe bange buhlungu enhlitiyweni. But we thank God. Uthi Paul, naku lobe kuyinzuzo ngikulahlile ngenxa yebukhulu bekumada. Haleluya. We all have our past, bantu labasha, but uNkulunkulu uthi forget. Lesinye isikhathi le past iyakuhonta, ungasakhoni kufika la uNkulunkulu afuna ufike khona. Lesinye isikhathi le past iyakubambelela. Sikhumbula ema Egyptians nakaphuma eGibhithe. Nakaphuma eGibhithe, lithi iBhayibheli uNkulunkulu, instead of 11 days bebangabe bafikile eCanaan, wabahambisa 40 years azama ukukhipha leligibhitha la ngekhathi kibo. But the more wala lokuthi liphume leligibhithe, you are delaying yourself. Hallelujah. Labanye wazi wathi uNkulunkulu, hayi, kuyabonakala ukuthi abafuni ukulikhipha ligibhithe, abafe baphelele la. They cannot reach naliya livele kiwa kilo ngoba bafuni ukutikhipha letinfo. Kancane kancane bona sebabuka eGibhithe, kancane kancane bona sebabuka eGibhithe. Uthi uNkulunkulu, ngithi asihambeni sibuyele embili. Ngithandzele isihloko seni, bazani, nithi looking ahead. Hallelujah. We have to focus on this God losibitile, bazalwane. iBhayibheli lithi njengaloku lo lonibitile angcwele, nani yibani ngcwele kuhambeni kwenu konke. Asikhoni kuyiphila iholiness, bantu labasha, unless we look unto him who is holy and make our eyes abe fixed on him. Asikhoni ukutinaka letintfo letiphazamisako because sinanayi i-role model lemelambi kwethu lethi this is how we live the life. Hallelujah. Nyalo bazalwane, ngathi kuthi leni kulesikhathi bengicoca nathi nasitanga la ukuthi kulamalanga bekasherishela lo mnumzana Ntolo, athi kulamalanga siphila nangu second Timothy 3 wemalanga egcina nje, bantu bataba batitsandzako, bantu batawutsanza imali, bantu bataba nesimo sekumesaba uNkulunkulu but bawaphike amandla akhe, bantu batatifunela kwabo, abanenzaba, batawuphishaneka futhi bente tintfo but bangamati uNkulunkulu, beve ngathi nje kunormal lokho. But uNkulunkulu solo umile, iBhayibheli lithi isisekelo saNkulunkulu solo kusimile nje sona. Sithi inkosi yabantu labangebayo. Unless we conform to this image lebekwembi kwethu bazalwane lenguKristu noma lenguNkulunkulu, angeke sikhone kuphila ngalendlela uNkulunkulu. Angeke sifike futhi la sibitelwe khona. Haleluya. Bungcwele esilayelwa uNkulunkulu. Asihlali ke naye lamhlabeni uNkulunkulu, but usinikete moya loyingcwele. Wathi mlalele, mlalele kahle nanihamba landleleni. Uthi is it Psalms, uthi he makes ini his footsteps our pathways. Hallelujah. Nakanyathela uthi nyathela sihambe. Nakanyathela uthi nyathela sihambe. Nakanyathela, you will never go wrong. Hallelujah. Uthi umhlabeleli mlandzele edvute etinyathelweni nabantu babone uhambiso kwakhe. Bantu labasha sikhona kuhamba njengaNkulunkulu. Asati futhi ukuthi uhamba njani, but kwethu nje kumasterisha lama footsteps akhe. Nakanyathela sinyathele, nakathi akuhanjwa siyekele, nakathi mani ume ngoba sewushide lowati indlela. Haleluya. Ukhona lowati indlela, angeke futhi uze uduke nawulandzela yena nje, you will know the way. Uthi umhlabeleli lomunye, my God knows the way through the wilderness, all I need is just to follow. Hallelujah. Ngokulandzela abantu bami sishayeka lokho. Ngiko Jesu wathi, if anyone desires to follow me, let him deny himself. Hallelujah. Each and every day uthi ngiyadikhohlwa. Haleluya basha. Ngiyadikhohlwa buhle bami. Ngiyadikhohlwa nale bengikwenda kungivuma, but I decide and I choose to follow him at his footsteps. Hallelujah. Nguloko uNkulunkulu lakufunako bazalwane ukuthi mlandzele. Khohlwa ngilelimuva liyakudileya. Ngulu Jesu usibekisela ngalenye ilanga, is it Luke noma ngathi ngiLuke 9, ubekisa ngekuthi nawubambe likhuba abaladi ke shembala drobheni. Haleluya. Bakhona bathi likhuba lekubamba tinkomo lekuvula emalayini awu ngithi lesatiko kunalento lena ivula lamalayini bantu bami, youth iyalima futhi, but idzinga umuntu ayibambe, idzinga ayibambe bese seyiyavula ke lamalayini. Tinkomo tingayidonsa, but nayingabanjwa ngumuntu itawulahlekelwa in direction, angisho? So uthi ke Jesu, nangabe umuntu abambe le le lelikhuba abese ubuka emuva, akawufanele lo mbuso. Haleluya. Lotawubamba lelikhuba bese ubuka emuva, ngoba kude intfo letawuchubeka nangabe inhlitiyo yakho isemuva, inhlitiyo yakho ibambelele etintfweni tasemuva. Ngako Isaiah 43 uthi, kusho Simakadze cobo lwakhe, uthi ngithi tikhohlweni tintfo tasemuva. They are delaying you. Ngeke uze ukhone, tikhohlwe tintfo tasemuva. Buka, ngenta intfo lensha, awuyiboni yini? You cannot see the new thing that God is doing nangabe wena ungakhohlwa ngilokwasemuva. Kwathi nje kancane wena soyabuyela emuva, akhulume moya ongcwele athi lokhu bowuphila ngako nasemuva Mose, sowukwentelani yalo ngoba sowusidalwa lesisha? Hayi, kancane nje ngidawuphindze ngibuye. Akwendiwa abantwana bakaNkuluNkulu. Haleluya. uNkulunkulu ufuna nje uphumele wonke, uphumele uNkulunkulu, uyimele inkosi yakho, ume emandleni ayo. Uthi lo mhlabeleli, imele inkosi yakho, ume emandleni ayo. Haleluya. Nasomela amandleni ayo lamakhulu, abese lamandla ayayilwa lempi yakho. Haleluya. Abese lamandla ayatilwa timpi tebusha. Sibofakazi bantwa bami, sibafakazi bomnaketfu labanye basebomnaketfu kutsi tiyashiywa letintfo tasemuva bese uhamba a clean life that is pure before God. Uve ngisho uphakamisa tandla utsi Nkosi ngiyabonga, ngiyativela amandla kutsi angikakufihleli lutfo Nkulunkulu, ngiyaweva amandla kutsi ngitilethe wonke kuwe. And lizulu liyabufakazela bungcwele, lizulu liyadonswa bungcwele. Siyaliva lizulu lifika kuMary bazalwane, lifike lithi eh wena lohloniphekile esifazaneni, ngoba lihlonipha bungcwele lobuka umuntu lomusha. Hayi, iyaphila lento bantu bami, iyaphila bantu labasha. Uthi nje Nkosi ngifuna nje kuphila noma ke sengingedwa, but I want to stand for this gospel. Hallelujah, hallelujah. Washo njalo ke kulamalanga nathi sinayo youth nje lebandleni ngemsebenzi waNkulunkulu bazalwane. Esibukela ibandla le baba wakamnguye lo shumayelakho le emshingishingini. Hayi, bayafuna kwenta konke konke ke, bayakufuna ihlabela konke bayakufuna. Coming to living the life, cha, sesiyacabana. Kani uNkulunkulu uthi shiya konke bese sowuthatha mina. I will show you, ngitakukhombisa kuthi mine ngiyaphila emntwini lomusha. Bese sekuyakhuluma le environment laphila kuyo ukuthi lona wami. Inkosi sibusise. So we forget the past. Hayi ngoba beyingasebenteli bantu labasha, hayi ngoba futhi ngeke isebentele, but sendiwa nginalubito. Uthi lo mbhali, njengoba lonibitile angcwele, nani yibani ngcwele. Shiya lokwasemuva, kwambeki mawusindvwa, akukhonteki mawusindvwa. Lenye ipastor akusiko nekuthi isono bazalwane, indlela nje lowakhula ngayo seyikubambile nje, sowume khona lapho. Khululeka, sowufikile umsinzisi. Forget the past, sokuxolele uNkulunkulu. Chubeka, gijima the race that lies ahead of you. Inkosi sibusise. Gijima, kunemhlomelo. Uthi ke Paul mawufundza kulelenye part ithi ngiyatelulela, I stretch myself. Akuvumi, but I stretch myself towards the goal. Ngiyalwa each and every day, ngiyalwa ngoba ngifuna ukuwina kona. Hallelujah. So uNkulunkulu ufuna thina abantu labasha, ninemandla bazalwane, nitawukhona futhi ngoba uNkulunkulu nangibuka nje ukuthi bathi nabafana balaba stubborn lebe bangafuni ukuobeya uNkulunkulu, wavusa naba abantu labasha. They were able kufika kulelive uNkulunkulu bekababekele lona. So nathi bantu bami sithi nani uNkulunkulu wethembenini ukuthi you shall inherit the land. Yes, you can. Hallelujah. Ningabanjwa tintfo lemikhuba lenganamsebenzi, ningabanjwa ngiletintfo letilite. Moya ongcwele nakakhuluma nje ukuthi lokwa ngikutsanzi, obey, obedience bazalwane, obey. Yebo Nkosi, ngiyavuma nako ngiyakushiya. Yebo Nkosi, ngiyavuma nako ngiyakushiya. Akuhanjwa naletintfo. Nasifunza elive laNkulunkulu likhuluma ngana sikhumba sikhwama, liwayini lelidzala neliwayini lelisha. Haleluya. Matthew 9, nabo khona lo ngasifundzela bazalwane, Matthew 9 verse 16. Kude umuntu lochibela ingubo lendzala ngesichibi lesisha, ngobe lesichibi sitayidzabula lengubo sente imbobo lenkhulu. Wo, ichubeka na 17 sis. Kude longathela liwayini lelisha kuso sikhumba sikhwama lesidzala, ngobe nakenta njalo lesikhumba sikhwama singapumuka kucitseke leliwayini. Esikhundleni saloko liwayini lelisha lithelwa kuso sikhumba sikhwama lesisha kuze kuthi kokubili kuphathane kahle. Ya, kuze kokubili kuphathane kahle. Haleluya. Kude umuntu longathi Anengubo yini loloku lolokusha kobhazisi ngilengubo noma ngilesichibi? Lon- Yes, ingubo seyingigugele sengithatha sichibi lesisha. Ngidophesha la kule kule ngubo lenzala. Lithi iBhayibheli instead kutawube sekwente kanjani? Itawube sibho ivuleka kakhulu lembobo. The situation is going to be worse. Ngeke uthathe lokusha ukuhlanganise nalokudzala, atihlangani letintfo. Atibhicani letintfo. Bantu labasha kubhicani kuyaxwayana. Ayibhicani lentfo ayihambisani, ayibambisani. Lokunye kudonsela le lokunye kudonsela le. Ngoba ke sisemhlabeni kugcine kuwine lokwalomubi. Hallelujah. Uthi ke lana ngeke uthathe liwayini lelisha. We are talking about this new life lesiyithola kuKristu bazalwane. Ngeke uthathe nayi new life uNkulunkulu lasakayendile le precious. Bese ulanza lolokudzala phindze. Uthi hayi hayi asengizame kuhambisana. No. Ithi instead kutawente kanjani sisi? Uphi reader wami? Kutawudzabuka ini sisi? Ngobe lesichibi sitayidzabula lengubo sente imbobo lenkhulu. Yes. The wine skin ke? Kute nalongatsela liwayini lelisha kuso sikhumba sikhwama lesidzala. Ngobe nakenta njalo lesikhumba sikhwama singapumuka kucitseke leliwayini. Hallelujah. Kudzabula lesikhumba sikhwama phindze kucitseke naleliwayini. Sokuthi wena sotawulahlekelwa ngiko konke ngoba you are failing to live this old life. Lengakhoni kuhlangana nalokwaNkulunkulu kuyapumuka akubambisana akuhlangani. Let this new life be new life. Let's live this new life bantu labasha. Hallelujah. Uyayifuna uNkulunkulu nasetikhatsini tetfu. Uyayidzinga impilo lensha. Impilo lengakabhicwa. Lisho njalo live laNkulunkulu. Lathi langatelelani lolubisi lwakamoya, lolukudla kwamoya, lolu live laNkulunkulu lelingakabhicwa nalutho. Kulamalanga siphila la kubhicwe khona letintfo. Siyalibonga livangeli labasinike lona bafundisi ePentecostal. Basiniketa livangeli lelingabhici letintfo. Ungahawukeli futhi noma batimemetela ngala, batimemetela nangala. Ukhumbule lo sifundiso lofundiswe sona ukuthi ekhaya tibhicwa letintfo. Hallelujah. Uphila nje yinye impilo and be straight. Hallelujah. And we are running this race bantu labasha. Eh iBhayibheli lisikhumbuta kuGenesis Genesis 19 lalikhuluma ngemkalothi khona. Eh nabakhishwa lapha eGomora. IBhayibheli lithi wathumela tingilozi takhe uNkulunkulu tafike tabakhipha babina lothi wabina but tase babamba ngetandla. Tathi lalelani instruction la kulolu hambo lolu is forward ever. Hallelujah. Sigijima siyembili kuphela. Phinza kumiwa ndzawo kuleli thafa. Banikwa instruction baphuma. Baphuma. Ey lo maka ungivisa buhlungu lona. Uhlala ngivisa buhlungu mani lo makhe. Bantwana bayagijima wena ubuka muva. Umyeni wakhe uyagijima yena kodwa ubuka muva. Kuze kube nginamuhla kuthiwa leso statue sakhe sema sabasidvuli sasaward. He failed to take the instruction. Gijima ungasabuke emuva. Sigijima singasabuke emuva abantu labasha. Noma kubhoma ini eGomora noma kufana eGomora akusasiko lokudzinga umntwana kaNkuluNkulu. Kudzinga umntwana kaNkuluNkulu lokhumbula instruction yokuthi akusabukwa akusabukwe emuva la kodwa sawugijima toti kuleli thafa ngoba ngenteka ikukhanze lesibabule lesitako inkosi sibusise. uNkulunkulu uthi sigijimeni bantu labasha, run the race. Run the race with faithfulness. Run the race with obedience. Run the race ngokumesaba uNkulunkulu. Awu Nkosi Jesu. Uthi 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 Paul kuTimothy, tifundzise wena ngokumesaba uNkulunkulu. Tifundzise wena ebusheni bakho kumesaba uNkulunkulu. Ngeke ucale somdzala tifundzise ebusheni. Kwesaba uNkulunkulu kwenta wedvwa. Umuntu ungabonwa ngumuntu futhi ngiyambona longabonwa. Noma bakhona abekho emaceleni ngazi ukuthi ngiJosefa nakafuna kumbamba lo mkaPotifa athi yebo ngiyeva ukuthi akunamuntu kusafe but mina ngimangaliswa ngoba khona liso lengilibonako khona liso lengilibonako noma abantu bangangibona eceleni but I respect this eye liyangibona abangiboni yebo ngiyeva but ukhona longibonako how can I sin before this God longibona njalo usho njalo Hagari nasalapha ehlane ahamba nemfana wakhe Ishmayeli sekamangala ukuthi ekukhaleni kwabo uvingilozi ithi vuka thatha umntwana thananga nemanti khona la uthi Hagara I shall name this place he's the God who sees me hallelujah ngoba uNkulunkulu osibonako abantu labasha if we can live le mpilo yokumesaba uNkulunkulu wathi ukuthi uyangibona uNkulunkulu uyangibona sesiphila kulesikhathi sekuhasilisha abantu labasha hayi siyahasilisha siyahasilisha netindlela uNkulunkulu lova kahle ukuthi leti kakadifuni leti uthi nje hayi ngidawuhambisa ngale ngidawuhambisa ngale lokusala kwimali itawuchamuka ngala uNkulunkulu ngibonako Ngingakwenta njani lokho embi kwaNkulunkulu ongibonako? Ngingakwenta njani lobubi lobungaka uNkulunkulu ongibonako? Lesiya sikhathi senikhulile labanye sowutihlalela wedvwana. Sowutihlalela wedvwana. Tintfo letinengi abatiboni laba labatihlobo takho. But ukhona uNkulunkulu okubonako. Masinyane utawuvela bazalwane. Sesikhuluma sesikhulumela ukufinisha the race nathi kuthi nakavela nathi sithi inkosi asikabayengi sibatshelile iqiniso lakho kuthi uNkulunkulu obona nako wena bangahlala labanye bangakuboni Kulamalanga sono bekasho njalo lo mzalwane bengikhuluma ngaye ukuthi uthi sono sikusizini nyalo uyabona emafruits nakakusizini akushoni nje la ungakadli emangozi athini baleka ho nangabe nje akusizini lamangoza alishoni nje singakawadli futhi noma udla 5 wabuthe landishini anjani bazalwane akusizini nakulamalanga kaTimothy chapter 3 isono sikusizini siyadliwa sibuye abuye chairperson wethu ngiyaxolisa ndlondlo nguwe ndlondlo chairperson abuye chairperson alide la kungavakali lutho bazalwane babuye bathi usiholele kahle ndlondlo inkonzo mfana wami siyabonga athi lokubonako kepha ngikubonile How can we hide a thing from our God? Singakufihla kanjani? Lokuhle ukuthi inkosi konke lengikuthandzako ngikuthela ngenxa yakho. Ngiyakubeka phasi inkosi ethi word. Ngiyakubeka inkosi okhulumile ngakungiside kuhamba nako. Usho njalo ngibani ngiDavide nakambathiswa tembatfo laphana. Kuthi mbatha ngoba sayawulwa naGoliath. Lithi iBhayibheli wazama ukugcoka wase wathi kuyangihlula. Angijwayeli ukulwa ngako. Ngijwayele uNkulunkulu wami wetimpi lengibhekana naye nelibhele. Angitshele yena ukuthi namhla libhele ngilibamba njani. Angikujwayeli nokwetimpi mina. Angathi kusitase kungisinza ngidawulwa njani. Bathi ukhona lona ngihamba naye. Lona bakhuluma live ngithathe lona. Senqaba ngakho bantu bami uhambe naye. Uthi mawungamuva utithobe. Uthi Nkosi angisaliva livi lakho. Ngitalenta njani tintfo telibandla ngingamuva moya ongcwele. Empilweni yami akungabe ukujwayela bazalwane this is a race this is a race uNkulunkulu nakakhuluma ngokuthi ingubo yale race bungcwele usho njalo nje angeke ajikiswe ngithi ukuthi sine sesidalwe nga 2000 2000 and bani usho njalo nje uthi njengoba konibitile angcwele Nani baningcwele ekuhambeni kwenu konke. Ube ngcwele ngqondweni. Uyive seyipholutheka. Ngiphe ama glass ami sisithuli. Uyive seyipholutheka ingqondo. Uthi hayi mani seyiyangcola bese uthi mabala. Nkosi awu ngcoli sumoya wami ngihlanze kuwona mhlanje ungenzeki Ngihlanze, ngihlanze Wangikwethembe, mangibethele uqobo. Sengiyanikela, ngiyanikela, ngiyanikela lokho kwami kuwe, kuwe, Haleluya. Nathi insizwa letinemandla tiphila impilo yobungcwele. Sesiyangena ke licashada nje ngiyafuna bazalwane phakamisa ke mayisana. Ngifuna lokuthi nalo le phasi youth ibone la ukuthi lenta njani lelicashada nalifika la kulamanti. Mabala. Oh, Nkosi Awungcoli, awungcoli, ngihlanze kuko, ngihlanze kuko. Ungenze Haleluya. Haleluya. Lithonsana nje bantu labasha. Tintsho letincane nje. Kancane kancane liyehla ngilithele etulu mina. Ngilithinte nje co drops of food coloring lababhakako bonakhe nje baye bevele recipe maseyisho njalo angithi. It's some drops of the food coloring. So uthele nje licashada. And Jesu nakabuya bazalwane this is unnegotiable whatsoever. Akunegotiate awuthunywe ebandleni lelimsulwa. Thunywe ebandleni lelingenabala. Uthunywe kumakoti wakhe. Because we are running this race. Sonke sibekelele. But akana utshela umuntu kuthi thatha bamshiye bani. Kuthi ufake ithonsana nje lesono. Ufake ithonsana nje lokungcola. Kodwa kuyonto ukuthi ati ukuthi uthatha bani ushiya bani. Thina sengathi sitawuthola isikhathi sekunegotiate nenengilozi noma naJesu ukuthi mina ngilokuthe nje bekungishona nje. Will not be given leso sikhathi bazalwane. Kuyothiwa mabala labatihlambululako lisho njalo iBhayibheli. Labanelethemba lelinjalo bathi noma babonile lithonsi lingena abasathi mabala. Onke Nkosi yangcola Ngihlanze kuko. Ngihlanze kuwo. Ungethe ngiku- Labanele lithemba lekuthi iyabuya inkosi yenkhatimulo. Babeloku batihlanda nje bazalwane. Babesoku batihlambulula ngoba sathi isikhathi asilati nelihora ukuthi utawufika nini. Kuleli viki leliphele esontfweni bekufundza kwatsi letintombi taphuma nje nato tathi tiyonanza emafutha khona la. Takhandza ukuthi umnyango bawusolusondzela. Bawusolusondzela umnyango wavalwa. Babuya sebanqonqotha bakhandza umnyango uvalile. Iyabuya inkosi yenkhatimulo ningabeka abantu abamphasi. Iyabuya inkosi bantu labasha fanele ukuthi sigijime the race. Singcwele ngoba sati ukuthi nini. Asati noma uyofika ebusuku silele. Asati noma uyofika ngentsatsa kusa. Asati noma uyofika emini. But silindzele kubuya kwayo. Noma ngunina isikhanzakale sinemantondolwane. Empeleni ngase silingisa abantu be-relay kuthi kukhona intfo leyivako ngalekhathi sibona kubulawa abantu ngesibhuku lesingaka ngalekhathi sibona kwenteka budlongudlongu lobungaka akamele ngabe sikhibikile ngabe sesimele tinyawo sithi iyeta inkosi yethu kukhona intfo lesiyivako ngoba lona imihelo yokubuya kwayo. Inkosi sibusise bese sithi hlambulula njalo ngoba inkosi yethu ifuna umuntu longcwele angeke icompromise ngithi ukuthi thina sesineminyaka sefike ePentecostal nabo Andy bo Andy Alice bayasati nabo bani bayasati. It's not about that, kungenxa yokuthi ungcwele ekuhambeni kwakho konke. Funa bungcwele uNkulunkulu siyabona nakulamanga yethu bantu labasha uthi ngibani Habakuki uthi tibonakalise nakulamalanga yethu bungaphileka nakulamalanga enu nalisi live laNkulunkulu unguye itolo unguye namuhla unguye naphakadze. Nkulunkulu wethu akagucuki yini bese ngalesikhathi uyagucuka uNkulunkulu sawugucula yini kuma-standards akhe uNkulunkulu ugucula ngithi kodwa lokubuya lokusalako iyabuya inkosi. Asilunge ibandla lakithi nathi siyawujabula ihlwithwe isingale hlwithwe iPentecostal ngale bese siyawudibana ekhaya kuthi ngiyakukhumbula mntwana kithi ngiyakukhumbula sasinawe ngoba sikulwile kulolo kuhle sayishaya insambo salicetha libanga lethu. Uthi Paul ngikugcinile ukukholwa. Kugcina ukukholwa akusilo ukukhuluma ngako but kuva ngekhathi kuthi kuva mina ukukholwa ngiyakuva enhlitweni yami. Inkosi yami sayisibusise. Kunento lengiyidiscoverile la kusihlabelelo 23 uyayikhuluma nje lo mfana nami siyathandaza entsambama mongcwele uyayigcizelela kuthi vele lo melusi uhamba embili uhamba embili lo melusi bese thina siyalandzela. Nawufundza lo verse 6 uthi bese uthi konke ke lokuhle nomusa kuyakulandzela kusho ukuthi letintfo tiyalandzelana. Babantu bami labasha hamba embili umelusi hamba embili umelusi. Ehe ima lapho ke boy come buya nine labanye ubukeleke mfana wami come nine labangu 2. Hawu nami ngilingisa Sunday school teacher bazalwane. Ehe. Buya lo mnyaka alandzele la lo mnyaka alandzele. Ehhe. Chairperson wethu ke yena ungulomflomusha angisho. Ulandzela nange awumelusi. Chairperson uyatifuna letintfo all the good things. Mana tila ngemuva. Nakagucuka chairperson abuka letintfo. Letintfo atiyati indlela leti. Titakuyisa la tifuna khona leti. Haleluya. Titakujwayisa letintfo letakushayisa siyeti letintfo leti. Uthi uthi nake ngiyakubamba kukhombe le, ubaba siyakubamba kukhombe le. Kodwa landzela umelusi. All these good things hambani hambani landzelani umelusi. The automatically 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 hallelujah hallelujah let us not lose focus bazalwane ningahlala phansi let us not lose focus bantu labasha letintfo uthi Matthew 6:33 eh, funani kucala lombuso nalokulunga kwako ngoba tonke letintfo tawentelwa nini bese ngithanda le part lethi inkosi yati ukuthi niyatidzinga iyati inkosi ukuthi niyatidzinga thina la ka girls besiba ngala kule section lesi ma girls ngetikhathi tethu singagcwali lonke leli sonto kodwa safundiswa imfihlo kwathiwa nalabo brother awutihluphi ngabo ubuka nje umelusi noma bangaze bamgcebe bamgcebela ngeceleni angeke bamthinze lo wakho angeke bamente lutho kuthatha the right time umelusi athi because uyangilandzela atibuye letintfo takhe haleluya letintfo tonke bantu labasha uNkulunkulu uyati ukuthi siyadidzinga but the formula stands follow the leader haleluya beyithini indzeka grade 1 kuthi follow the leader ehe asenisho bamfo bami Hallelujah. We have to follow the leader. Uthi umhlabeleli ngidamethemba njalo ngoba yena uyayati indlela. Aphindze athi nala ngingasayiboni indlela khona yena uyangilungiselela lapha ngiba unyathela ngimlandzele khona ngoba yena uyati ukuthi kumele simlandzele kusemini simlandzele kusebusuku simlandzele simo sivuma but simlandzele haleluya so nguloko bazalwane nje kakhulu lokuhlela enhlitiyweni yami nisakhuluma ngale ngalesihloko ukuthi asimlandzeleni faithfully run the race uNkulunkulu uyayibona inhlitiyo and he searches the heart bese ngithuswa ngiloko kuJeremiya kuthi inkosi ngingahlala njani ngingakwendi kulunga ngoba you search nasathi uyaphenyisisa nasibantu labashadine ngiletimfihlo but uNkulunkulu uyaphenyisisa nalengqondo uyayiphenyisisa abuke ukuthi isho liqiniso yini bese lithi lelivi bese uyamvuza njengekwemisebenzi yakhe angeke akudoje uNkulunkulu muntu lomusha run the race faithfully run the race akasoza kudele uthi umhlabeleli chuba phambili ebungcweleni mlandzele Jesu etinyathelweni eh utaba nemvuzo bese ngithanda le part leyo lathi utoba nemvuzo na umsindzise eta nemvuzo haleluya so there's a reward God rewards every step of of obedience nawumlalela uNkulunkulu ngayo yonke inhlitiyo yakho nawumlalela uNkulunkulu ngayo yonke ingqondo yakho nawumlalela uNkulunkulu ngawo wonke umphefumulo wakho as you run the race angeke azakuyekele caphele timpungshana letincane tiyasicetha sivini khumbule ukuthi umesabe uNkulunkulu ngoba uyakubona kude lokufihlekile kuye khumbule ukuthi masinyane nje utawubonakala mane kubebede losalako nalabangcwele bahlwithwa inkosi yemsa isibusise ngiyacela bazalwane sesithandaza etinhlitweni tethu bantu labasha mhlawumbe uNkulunkulu kukhona la kukhombile empilweni yakho kuthi maye Nkosi this is what will disqualify me ekubuyeni kwakho ngiyacela Nkosi nami ungentele lomusa Nawubabusisa labanye ungangendluli. Remember me, O God. Purify me once again. Sisenelithuba nathi namuhla lokuyilungisa lendzaba. Sisenelithuba lokuyicondzisa lendlela naNkulunkulu. Labanye, they are not yet saved, but nasiphila thine, timpilo tabo titawudliwa ngathi. Ngiyacela i-praise team isasipha nje umucu ede and asibongele live laNkulunkulu as we pray together namhla emini egameni lika Jesu Christ.